kaardi pealt vaatad on lihtne, aga ma kardan, et väiksime ära. Lisa ülesande lõpp on 31 järelikult, näed, see punn tuleb seal ära võtta. Ma ei tea, mul pole õrna, kui ma olen esimest korda siin ja... Võrus tulim. Algul läksime Võru poole, kuna seal on tuleb välja on ka üks isaku. Onke mulle kirve! Kirve lahti! Kui on suunatud pakule. Suurem tee peab olema. Kurv ja... See ei võru, see ei võru.